Hi guys, it's Samia Ja and welcome to the background. Nde anthu anditumizira mateksi. Ena amundimbira phone akuti Pemphero Mphande wagwirira atsikana 16. Pemphero Mphande amajati atsikana tachichepere rosakhwima. Munthu yafunika unique this and that. Pemphero Mphande is listen. Vuto amalawi ambiri ife tikangomva chinthu timakhulupirira without even trying to understand kuti kodi chachika ndi chani kwenikweni. That's why Tamia Jali bali pa background pano kufotokoza zomwe zachitika. Okay, ndiye no ndifotokoze zomwe zachitikira Pemphero Mphande. Okay, ndiye no, this is what happened. Anthu mungomva zokuti Pemphero Mphande amagona ndi mtsikana wa zaka 18. Ndiye no, this is what happened. As you can see here pali page ya Malawi 24 the news amalemba news ndiye apa unena zokuti Pemphero Mphande accused of sleeping with 18-year-old girl. I don't deny your accusation, but I don't remember. Ndiye no, pa Twitter pali ntsika neno wake yemwe anapanga confess kunena zokuti iyeyi ali ndi zaka 18 mu 2021 anagona ndi Pemphero Mphande. Ndi Pemphero Mphande anena zokuti iyeyi sakukumbukira kuti anamugona mtsikanayo. Sakukumbukira. And he's not denying it for the sakukumbukira. Mwina zinachitika koma yeye sakutani ngoti sakukumbukira. Ndeno mtsikana yora fotokoza pa Twitter nena zokuti iyeyi amagona ndi Pemphero Mphande. Remember kuti Pemphero Mphande sanakane yayi. Sanakane koma Pemphero Mphande aonena zokuti sakukumbukira. Mwina zinachitikadi koma no sakukumbukira. Ndeno mtsikana uja amene zokuti ali ndi ma screenshot Pemphero Mphande ndi iyeyi. Ndiye screenshot iyi apapa mtsikana anena zokuti screenshot iyi ndi iyeyo ndi Pemphero Mphande. So I don't know whether screenshot iyi ndi yazeni. Remember anthu ena akuzongopanga screenshot. I'm just here to tell you what's going on. Ndiye mtsikana anena zokuti I almost fall in love but his honest answer saved me. The other gender thought ndiye screenshot apapa ikuonetsa zoti iyeyi ndi Pemphero. As I said, kuti maponya ma screenshot aye ndi Pemphero. Ndi apa screenshot nena zokuti mtsikana yamamufusa ati Pemphero. Can I ask you something? I would ask. You like me as in to date or just to sleep with me? It's just an honest question. Answers bobo. I just want to know. Ndi awuri Pemphero abanena zokuti umadiana basi. Meaning he just wanted to have sex with her. If this is true, he just wanted to have sex with her. As I said, I don't know whether the screenshots I'm just here to deliver what's going on. Ndiye no pajanena zokuti awuri Pemphero sakukumbukira nde ma screenshot iwa I think mtsikana yakwaponya kuti Pemphero Mphande ujarani kodi akumbukire if this is true. Remember kuti mwakazo mandipita ku koti komukanena zoti Tamia Ja was just delivering what's on public. I'm delivering kunena zokuti zintuzi tuwazika public nde ineyo I'm just a messenger. I'm not saying this is true or not. I am just saying what's on the public. Nde apa unena zokuti this was Pemphero Mphande. This number is not on WhatsApp. Nde Pemphero Mphande wanapanga text ya. But hi, I have been trying to call. It's off. Text me on, that's the number when you get this. All right, sorry, I thought I replied the previous text. Aria, I've been waiting. Remember, screenshot mene she's claiming screenshot mene ndiye ndi Pemphero Mphande. Nde ntikana remember kundi apapa rukamba zomwe amanena ntikanayo. Nde apapa ntikanayo unena zokuti ine ndinkati ndi relationship itu. I was 18 and he bad-mouthed Ketula the whole time. Oh my goodness. Ora mango munena Ketula ali ndi ntikana wachichepereyo. I was thinking like a normal 18 years old girl until I met the other girls. Screenshot hii maua kuoneka ngono kwambiri. That's why I'm finding so hard to read. Nde ntikana yonena zokuti sanali yekha yaye
ari kunali atsikana ambirimbiri achichepere omwe Pemphero Mphande atanagonana nawo. Remember, I'm delivering. This is an accusation. It's not true. It's not true. It can be true. It can also not be true. Like Pemphero Mphande is being accused. They abaonana zokuti yes, and there were many of us. He can remember. He can remember it if I post the pictures that we took because we went on a date, but I don't want to be remembered. Nsikana ayu aonana zokuti alinde ma picture ye ndi Pemphero Mphande, and he can even not he. I'm sorry. This girl can even post my picture ye ndi Pemphero Mphande kuti Pemphero Mphande atani ngoti akumbukire sinanga Pemphero Mphande atsakukumbukira. Nde story ya Pemphero Mphande, like it's everywhere on Twitter. Anthu ena akuti amene wandanyengi this and that zambiri mbiri. Nde pa Twitter kwavuta, like almost everyone is attacking Pemphero Mphande. Anthu ena akuti ladies please don't date a man yemwe amagona ndi atsikana komanso a man yemwe ali ndi mababy mama zambiri mbiri mtaoni muno this and that. Nde zomwe zachitika ndi zimenezo. Remember kunena zoti it's an accusation. We don't know kunena zokuti it's true or not. It might be true, komano we don't know. Yeah. Ndeno inawaiti chomwe ndingaene ndichi. Remember kuti zinthu zinachitika kale ngati zinachitika ndoti zinachitika kale 14 tsikana anena zokuti in 2021 anali ndi dzaka 18. Nde tiolengetsere 2021 kuti pano 2020, this is 2024, 2021, 22, 23, 24, ndoti 18, 19, 20, 21 ndoti pano pa tsikanayo ali ndi dzaka 2021. Yeah, so izi ngati zinachitika zinalakwika. Ngati sizinachitike ndi yangu ndinamiza Pemphero Mphande zalakwika. I wish he can come on public and clear his image. Ifo paja kuno kumalawi anthu akangomva chinthu koyipa imakhala kuti basi kaya wapanga kasuna pange anthu amayichukitsa ndiponso anthu amatani kuti amakhulupirira. So guys, tell me, what do you think about this? Do you think this is true or basi my jealous, my haters jabe? So I'll be reading your comments and tell me if this is true. No, don't tell me if this is true or not. Just tell me, what do you think about this? What do you think about this, guys? Thank you so much for watching and see you next time on The Background.